Morning everybody, êvar baş we tevara. Em ê hinek malkê zimanê Îngilîzî wergirînin Kurdî ji xwe re. I would like to go but I need to study. I would like to go ez dixwazim herim but I need to study ez muhtac im bixwînim. أود أن أذهب لكن أحتاج للدراسة. I need to study. I like to go, but I need to study. I am sorry, but I cannot come at 11 today. I am sorry, but I cannot come at 11 today. Qusûrê efû ke lê ez nikarim werim saet 11 îro. أنا آسف لكن لا أستطيع أن آتي مع الساعة 11 اليوم. I have to work. I have to work gerek ez kar bikim. I have to work. I have to work. يجب علي أن أعمل. Let me see. Let me see. Bihêle ez bibînim. دعني أرى. Let me see. Yes, that's fine. See you tomorrow. Yes, that's fine. See you tomorrow. Belê ev gelekî baş e ez ê sibe te bibînim. Yes, that's fine. See you tomorrow. أجل هذا جيد أراك غدا. I am not going to be on time. I am not going to be on time. Ez ê ne li ser wext dem werim. I am not going to be on time. أنا لن أكون في الوقت المحدد. I am not going to be on time. My bus was late this morning. My boss xwediyê malimê me yanî xwediyê şoxlê me yê ser min re disekinê was late this morning. Exirî bû vê sibehê. رئيسي كان متأخر هذا الصباح. My bus was late this morning. What time can you be here? What time can you be here? Çi çaxî tu dikarî li vir bî? What time can you be here? متى ستكون هنا؟ Can I get my money back? Can I get my money back? هل يمكنني أن أسترجع نقودي؟ Ez dikarim tê kengî perê min dê me? Can I get my money back? Tê kengî perê min dê me? Yani vegerînê back vegerandina. Money back pera vegerînê. Can I get يعني هل أستطيع أن أحصل على أموالي ez dikarim perê xwe hebim? I am sorry we cannot do that. I am sorry we cannot do that. Qusûrê efû ke em nikarin vê bikin. I am sorry we can't do that. Bibore em nikarin wilo bikin. آسف لا نستطيع فعل هذا. What do you do? What do you do? Tu çi dikî؟ ماذا تفعل؟ What do you do? I am web designer. I am web designer يعني ez مصمم مواقع إلكتروني me ez و nasnamê elektronî çê dikim عناوینê elektronî. I am web designer. Website yani. Thanks for calling. Thanks for calling. Spas ji bo telefona te. Ji bo tu li min geriyayî. شكرا على الاتصال. Thanks for calling. Thanks for calling. Do you have time for coffee? Do you have time? Te wext heye for coffee yani ji bo qehwekî mebest em qehwekî pev re Do you have time for coffee? هل لديك الوقت لشرب القهوة؟ Sure, I would love some coffee. Sure يعني بالطبع. عالسهل. I love some coffee ez dixwazim ez hej qehwê dikim. Sure, I would love some coffee. Sure, I'd love some coffee. أريد بالطبع أريد القهوة. Welcome to my house. Welcome to my house yani tu bixêr bê mala me merheba bîke fî menzilî. My house mala min. House mala. Welcome tu bixêr hatî. Yan merhaba ji te re li mala me. Tu xweş werê mala me. Welcome to my house. What do you study? Tu çi dixwînî? Maza tedrus. What do you study? What do you study? Tu çi dixwînî? Yan maza tedrus bi erebî. I study art history. I study art history yani ana edrus tarîx el fen dîroka wêjeyê dîroka hunerê dixwînê study I study art history history tarîx e art fen e ya huner e I study ez dixwînim I study art history. I am very busy I am very busy ez gelekî meşgûl im ana meşgûlun cidden ez gelekî dagirtî me vala bûncem nîne I am very busy busy meşgûl e very gelekî I am very busy ez gelekî meşgûl im şaxê wextê mo tune bê. Where do you study? Where do you study? Tirkî dê dixwênê. Eyne tedris. Where do you study? Where do you study? What do you do after school? What do you do after school? Piştî medresê dibistanê tu çi dikê? What do you do after school? After piştî. School medrese ye. What do you do tu çi dikê? Maza tef'al ba'd el medrese tu çi dikê piştî dibistanê? I have a new part-time job. I have a new part-time job. Me karekî xwe dîtiye. Part-time yanî ne dewamekî kamil e, hinek yanî di rojê de du saet, sê saet wextê dişixulin jê re dibêjin part-time job. I work in an office ez li bîroyê dişixulim, li mektebê dişixulim. I work ez dişixulim in an office li mektebê. Ana eştexil fî mekteb. I work in an office ez li mektebekî dişixulim. That sounds really nice. That sounds really nice. هذا يبدو جميلا حقا. That sounds really nice. Eve gelkî baş e. Ev gê dixuya dike gelkî baş e. That sounds really nice. That's cool. هذا رائع. That's cool. Gelekî baş e. I work with incredible people. I work ez dişixulim with incredible people. Incredible people yani mirovnê gelekî rai'an, gelekî qenc in. Ana اشتغل مع ناس رائعين. Where exactly do you work? Where exactly بالضبط يعني. Exactly بالضبط do you work? بالضبط li kî lê kar dike? Where exactly do you work? أين تشتغلين بالضبط؟ Where exactly do you work? Li kî lê dişixulê ese. Yani wek bêje navnîşanê wê ji bo bidiyê de. Where exactly do you work? I travel with a small group of people from New York. I travel ez disafirim with a small group. Small group مجموعة صغيرة grûpeke biçûk yani ne gelek mirov in. Of people from New York ji New Yorkê. أنا أسافر مع مجموعة صغيرة من الناس من نيويورك. What do you do? What do you do? Te çi dikê? What do you do? ماذا تفعل؟ Te çi dikê? What do you do? I am a student. I have a part-time job too. Ez jî xwendevanim. I am a student. أنا طالب. I have a part-time job too. عندي. وظيفة جزئية أيضا karekî ez jî karekî hindik dikim. Tu ez jî yanî.